lilit. Baru na kanto. Bau. Banyak. Kekina ke mana? Coba. Enggak. Coba aku. Iya. Enggak, apa itu Om? Lagi. Mancang bibir. Lapian sebelah lu. Elot ini. Lapian do kabi kaya. Manikolo ba? Ya. Nah, kena tunggu kayo. Ko lapian. Ya. Aku mana? Kepala dah tu. Tidak ada. Tayo ingan. Dulu. Biar. Agora tayo. Lang tayo. Ya, makapasok. Yo, biar ko pa kamaliban. Talangin eh.